silence et l'oubli. Un vent faible soufflait après l'âpre tempête. J'aperçus, en doublant le dangereux rocher, deux anges qui tournaient au-dessus de ma tête. Peu à peu, je les vis du canot s'approcher. L'un tenait son index en croix avec sa lèvre, bien qu'il trahît l'ardeur d'une mystique fièvre, son regard tourmenté par l'âme était muet. En vain, j'ai voulu lire un suprême langage, comme ceux des mortels dont la lèvre se tait. Un fugitif sourire effleura son visage, quand de ses yeux ardents j'affrontai le reflet au bleu rayonnement de l'antique veilleuse. Son aile lunulée et double rappelait du tremblant papillon l'aile silencieuse, par son brillant velours et son vol indécis, plein de grâce légère et de souple élégance. À son geste, à ses yeux, à son vol, j'ai compris que ce frère de l'ombre était le doux silence. L'autre levait son front serein vers l'infini. Le calme auréolait sa figure impassible, et pourtant la pitié divine était visible sur la sombre grandeur de ce masque bruni, par le hâle éternel de l'empire nocturne, ou par quelque soleil depuis longtemps éteint. Il portait à son pied le signe de Saturne, ce vieux dispensateur du temps et du destin, comme s'il eût voulu mépriser ce qui dure. De puissant albatros, il avait l'envergure, lent et mystérieux et grave, il descendait au fixe déploiement de ses ailes royales. Son large vol plané décrivait des spirales. Impénétrable et froid, son regard se perdait, plus loin que la pensée, plus loin que les astres. Alors je me suis dit que l'effroi des désastres allait dans le passé rester enseveli, car j'avais reconnu le bienfaisant oubli. Mon cœur a murmuré tout bas dans ma poitrine. Bons esprits qui venaient des grands cieux inconnus, dans ma nuit sans repos soyez les bienvenus. Aux malheureux errants versez la paix divine. Le silence ploya son aile de velours, et, précédant l'oubli, comme il le fait toujours, il vint dans mon canot s'installer à la proue. Mais l'oubli près de moi sur la poupe s'assit. De ma tempe glacée, il approcha sa joue. Sur mon front douloureux que ridait le souci, l'ange daigna poser ses lèvres éternelles, puis il m'enveloppa dans l'ombre de ses ailes. Son âme m'envahit, et je sentis enfin, au céleste frisson de ce baiser divin, la paix de l'infini dans mon être descendre. L'oubli se redressa debout derrière moi. Je vis son envergure immense au vent se tendre, et dans le noir néant plonger son regard froid. Le doux silence ouvrit ses ailes veloutées, et le canot glissa sur le gouffre, sans bruit, cependant que le souffle apaisé de la nuit caressait doucement ses voiles enchantées. Ainsi je remontais le fleuve de la mort, à l'étrange pilote abandonnant mon sort. Le silence imposa son règne au bruit du monde, dans mon âme évoquait encore les échos. Clameur, bourdonnement de la haine qui gronde, vil affront de l'envie et cruauté des mots, tout s'est évanoui dans une paix profonde. Et l'aile de l'oubli sur la poupe dressée, empêchant mon regard d'observer en arrière, le sillage d'argent par l'écorce tracée, cachait en même temps les lointains du passé. L'oubli tendit son aile au seuil du noir mystère. Du chemin déjà fait, je perdis le parcours, et je ne vis plus rien dans le recul des jours. Le remords s'endormit au fond de ma mémoire. L'oubli sur mon passé tendit son aile noire entre l'ombre et mes yeux, bienfaisant retour des heureuses années. J'ai scruté sans faiblir la loi des destinées, et je levai le front sans crainte vers les cieux. Devant le souvenir, l'ange étendit son aile. Tout s'est évanoui, remords, chagrin, rancœur. J'ai senti le pardon céleste dans mon cœur et le souffle de Dieu dans mon âme immortelle. Ainsi je remontai le fleuve de la mort, au sublime pilote abandonnant mon sort.